tama malealo maleangang pa iya anganga pa iya fia mai ai fa tumuloto ona matuti ai le afia ro walofa ona mai ro nganga ai faula ina i mato ma fa fawina me uma o le lalolangi le tuai na ya ina loto ona le malama maleangang pa iya e alo fa mai a te mato se o mato mo se poto mai le na lava nganga ona fia lo so ni mai no Yesu ke vi solo mato wali ile sua fontama malealo maleangang pa ia fatalo fatu tatu awai ngai ni futu fiaf foi le fa o wingon tatu por kalame lungo le unanga le TV pumana ngate samone fa pe fo ia tunu e mamao alo le on sai ma lo tawata mai sir ki kele o ki munga o ngi vai tau ia o ki kele ngal palolo karsia ya pe amon tatu palolo ya le foi palolo ya sidian pikaki fe mai istangata ole fatalo fale man fa feilo ya tu ya ile pa ior ka ku maftanga ole saka ko ya inversamente ne kusimua mua o Samuel ka ko kele ila fo ia tu sile mo Samuel ka ko e oa i tonu inga ia mafainka ku manatua ngai fai upu kai kasi ngai ai fai pe ma fa o sofia nga mo tatou o tu sila le mo Samuel le ka ko ke o pe ia ile so ia si tatou toma na tua isi fai ko kasi ngai ai o le mua Samuel mata upu lua fai upu se furu ilonga vae nga pi le kai mi mua le ile fenga inga tuai waka uai le upu le apo le ngole le na ia fa wina the anointed one kau dia ole fa lu penga le ole na ia fa wina ole fa pupu nga ole ngole mesia the anointed one messiah no foi la su e ila tu si ngai le ta upuelo fa upuelo ole peselea ole memanga ia so se kenge isala e lua tali mai le kua ila ngatalo e usula nga pese ila ole pese nga hana ngai ai ole fa i unga ala ole pese hana fa mai o e o fi nau ile ali e fa moina ila to e fa apa mai e ia le fa tili mai le langi o la tu lunga e pule le ali i tulu inga o le lalulangi na te fo ia tu le malosi i lana tupu e fa amawalunga ina fo i e ia le nifo o le na ia fa au wina o kasi nga simpo le mele o le nifo e kele nga fa o nga mai il tuspa i e fa ilo hai le me o le malosi e le nifo umu i kongo le kusio fa alinga le mele o le nifo to ole mangai ala ole pese le hana e fa ai ulanga pese i le valo anga le mesia i le tala no mai le mesia e fa ma wolunga foi e ia le nifo le na ia fa wina pela e ke so se reference on tenga in kwai e mo ka o il tu Samuel le le mesia le ngole mesia le na ia fa wina na ko leo a koa i le pese wa le menga mo mulian e ka ole fika le pese le hana ma le pese a mavia ai le ye o ke le va nga tusa wa ole nganga i o pese al va nga le ole mo Samuel e tolu foi o se fulu ya o ka di foi le Samuel nga fai ile tua inga vala wina o ia ile tua feta la maia wa no fa longo atu lau au auna le mo Samuel e fa fai u fa o le atola au le fenga inga ale li o au o lo o afio o ia ile va o ke rupi ko ke lo menga ngai fa o le akola au ele o fai mai o le atale o lo nga fio ala fai mai hi ole le real presence ngai kuri makai mai ole real presence o lo o afio o ia i le vao ke rupi
Len ka ko wo le ka le akola au foi ngan vai o lunga lai le vai o en angelu e lu va ke lupi le yen mele o ngofo ali o le alofa ila le fai mai o lo o afio o ia ile atola au mele linga mamalu le akola au pe fe ave ai se fa ai lunga o le afio ai o le akua serka ua i ka ko kapenga kulo lo afio o ia o le real presence le nga utala noa nga fili meole 5 modes of real presence i le sio manga o sakala meta o le eukaristia mua e fio i longa ngu poto longa ngu e faitaulanga wa fio le akua ai se me yer ko lua por totolu ke ye fa kasimalato lua fio i langa upu fola le upu o le akua e umang fai mai le o taialo le upu o le upu o le ali e le umai fai mai o le upu o Isaia o le upu o Paulo ia kaltia le ai po fea lava le tusi o kuspa ie e umai fai mai o le upu o le ali e sea e a fio le ali i langa upu o anga ngei le evangalia o anga ngei ngai fai mai e ua filifilia e Maria le mea le lei ngofo i lalo mwha longo i le upu o le ali i kolu e a fio i langa o staulanga lea le vai ma le whakauwaa o le pakele e a ku e whaiwhaiva o le ali e ala mai i le o singa ma le patipatinga o sakala meta e a fio le ali kolu lea longa wha e a fio i le kapenga kulo e le e se tāua i orka ulaku ngei o kaupā kulo wa a ngei a o ngā sāle le sa kuri solo mai kongu i o le ai ma se whaalo alo i kapenga kulo tātou ai le whakatodiko ka ko ke uru lo le malu ka ko ke vai aku le mori mu le mu mai runga o ngai fa i lo mai ia tātou le fio le ri i ronga malu e ala mai i sakala metole o le eukaristia o keika i le upule o le fio lilo le ai a fio lilo la fa ari ari mai alo nga fio pa wale mea o kako ia kako au i le fio i le o le ri me foi le sel manga ia le me le wae e foi isi fai fe au ka anu le anga Afrika ile au loku ngofu le ma vese le eukaristia mai le fatsa ele se meanga e ka ngofai ele se me fa ali ali se fie poko mo se fie pule se fai fe au nga wa satia le eukaristia longa lua o le se fer mal ko ave se lola ion pa wanga recent sempre ai ile pule al kama e pico po le maria io le mele ye ai kal fai fe au le au ko le ye ngofu le ma vese le eukaristia ma le mal e le ko ya ko va i po le ane wingol me nga le nga ya e ka wo io le fio le ile eukaristia ile kapenga kulo ele si au lo ku sa vai le sa ngel lak foi feu mai hala ko ka ave le kingo pa ia ala le lo po fela mo el so so va li poki mai nge ia u so so ngi ele maule au lo ku e ka ala ko la ka ave a ko me tinu pa ia le lo po feu ave ia va o que foi a uia tangata ia le mi ngau fa pe o que o le ia ko fa manatu le ko fofola mai ia ka ko mele le foi ka ko ka pikele o le fio o Yesu ile sakala meta o le eukaristia me foi le ngo fa ia ko ile si mako wa o nga sa fai ile si vai so atu o le ka wo foi nga o kanga kai o mai ke farsa o mai ama le mau ki o la ia fio Yesu ile sakala meta o le eukaristia o sa la pe sa o ke farsa e kau sa o nga fa alo ele o le ko nga me nga le o mai me o sipika ki ko ko e pe ya la sa le o foi le ale makanga ruenga ya le o nga o mai ma ofu le kala fe mai e nga soli solo le o lunga santuario wa o ko le la ko anga fu e fai mele o ke un farsa de ya na fa alo yu tatu i longa fanga o le fio le si o manga o sakala meta le eukaristia e a fio ilanga
kapenga kulo malelonga lima kai miol misa ni si yang e fai fe aule o stiam fa peange o lo tino le o lo toto le me ngale fai mai ele kale si a fai misa le si kalo kong fai o sola laule lo sadio lo makua o le fai mai al misa la wallo sadio lo makua le ai e ka kaunga focus uma ile misa foi lá nga ki kilo mai lunga ai momoya ku lunga fo o le leanga ia pa vela ko la ka ika hoinga ne e te tau ona aware uma kangaka ile presence lea ile real presence lea ila ile atola au o le failonga nga o le real presence a Yesu ale kua ya Israel wai foi lá foi upunga fa onga inga atola au le fenga inga le li o au o lo o afio ai o ia ile vao ke rupi fio le di ile vao ke rupi ma ya to fa man natuar ka o si vai nga sia wai ke le nga ngo o istemi ya ke le nga ngal ke me le loko fa ma manuai o ko ke me iski ya o le ngai le ya ku mai ku la vai e fei usor ko mai ki kongol fa sa ka mo e o se ma quale ma fa mal le fa lo se la taus me Samuel mua fast furu vanu wa o ina ta ua mai e ia o le atola au le kua o ngapa ua ile o ia itua nei lunga o le nafoa i taftafa o le faitotoa ua ngaulo na ua oti ai o ia o sko ingo edi wa mamafakele ia edi ka umai ua faa o filiskia le atola au wa ave filiskia le faa ilunga le o le presence ai o le kua ia la ko le la ua ka umai ia edi ya o so ilo male mai o edi pa u ku on fo ya ru ko amati e ko yaskoi ele ilo la se so fa la wasi ai ala woki nga wa fa o e filistia le akola au ka nga feita un ta upunga o le manga ai al me mariela ava kulo le akola au ya filiskia ai fa sanga ku le akola au pangi filiskia tangata uma nga pa i le akola au feoki uma i kai mire nga u fa o filistia le akola au fefelom filiskia ko manga ko amai le atola au e o foi la i le ko o le akari o elio fine aso nga ye mta upo fa mo Samuel we fa do kasi o la e wa kule le kala o ki fo i mo fanga wa edi o nga o fa o fo ile atola a o ki ku ma edi ya o la ele io o le kai mi e fanga wa si fo finge o le mama fa ala e vai o langa ki nga kele ala fanga wa ilang kama le fa ai ngoi lang kama nga o i kapoti nta po fa po lu kasi ngai ai o le ale winga o le ngole wa avele mamalu na ya Israel ona o le atola au le kua wa fa o le mamalu ne fe mai finge fa ngola si kama ya i kapoti ya o fa o le mamalu na ya Israel wa ngole atola au le kua e kangola e fika fa penga uma la me ka nga fai kusi uma e ke summarizing fa penga e ke le alu le e ke mak apinga po fele le fai upu ka ua e ka unga e maka ilalo ma e manatua na vai de ya o ke me ke ko manga o e ke pole ase mata upu e relate e fai upunga e ko e fai ngofienga e ko ya lutua ma e sa wai ngala ole atala nga ole atola au le sa kaku maka ia ile isi va yaso nga ko fa te pa ia yor ka ua ha vai le ia ila le sa wet fa nga u mai le mele or kaku ka penga kulo mo mor Samuel we lima fa yu puko rua la usu atu ia ile taia tangata asetota fa auta fo ia ta kono ole ta kono ole akua me fuala au ainga vegetarian god e politeiti e kungu ia sa amori mane au ia la lo nga fale ku wal fa kanga ka ta kono ka ke dei lopo pa wal mele o foringa mai o ta kono ye yo nga lima malonga u ka ke le lope se mangu pe se kanga ka pe se a
wa vaku ngei loa tangata le akola au le akua ku uai le fale o takono ai fe me fe ala ngai kai au wa fa o takono i luma le akola au ko yo aku ko fa ku i lunga takono a ko yo aku lo ile sia son ta kulanga e li ma fa ipu ko fa mai wala usu atu la to i le tai au tangata asetota fa u ka fo ia takono yo la ki le fe merti akono o takono ua pa ufa o ile ele i luma o le atola au le li o le pa ufa alua i le o takono ila ile nga pa unga le longa lua ua motu ese lo na ulu ma ona tapu lima e lua i le faitutoa ua na o le o ngā tino o takono ka lo fai ua toe le ese o lau takono ai avaku ku i ai pa le akola au takono moku le ulu alu ese kapu lima yang kaki kia ya le o takono le fai ko ka ngole fai tau pe fai mai ele ko fa nga le malu nga o ka kongo wa e fa kaki kia ya ka kongo mo mor Samuel e valu o mana o isala elu skupu o le makua i kui ya i le kual melia isala e o ke lol melia o le bise kui fo inga le isala e ai se a fo la ko wo singa fe ngai le pente tuka a koa o a o le ko wa kua o ko lo no ne le ai se sia kua e se mai me nga le au mai polo inga e ko fo nga le mua ma o le li ilo wa kua au e fa yang tu e se yo luma au ke ngau si sfa ku se ke ko me o nga ku yai au le tau for swa fa o le li ilo wa kua o le ka fa inga le o le o singa fe ngai nga le kua mai sala e ia ia la se sila ko la ko kai po se akua po se kupu nga ole akua e vai lule nga ngana fa nga mai nga ole atua fua me mafuka nga foi le fa u ngari ya ka sia de ma ye ngi si de fo ma pe ko fo ma ye de ma ila le e peise kui nga ua fai atu ia kanka isala e luma ko manga o se mako kupu ai se a nga winga wala ko kong fai te enan fe ngai nga male akua ne nan nga le yung kong fai isa ia Samuel we pui e ke Samuel le ai e kasiar ko akua o ke fie popoko ya ele ma fai ya o le ala me ngai ia fatanga mai lo ele akua fa sila ko mai lo le akua ya Samuel ya fayan me ala lo ke manga ia pe fa pe o le mta upula se fulu wa fa winga saulo e ave matupu o le uru ai kupu nga ta upo se fulu fa winga saulo e ave matupu ngai vai lo le mta upo se fulu ma le lima wala fo inga esele le mamalu saulo wa alu esele akua mai a saulo ta upo se fulu lima ngai ai e po lua ko foi tu Samuel o le lunga foi le fasi Amerika o le upung fai ai fasi Amerika ungi fa ko ese me ala Samuel o le kang i mai mo ele fa ko Samuel ya chole la foi la me o kang i mai fe me si o me ngo kang ai mai e o si ko ir ka ulanga ya te oe o si ka ulanga ile akua ngala le ma foi le upula e tusa ea ona fia o le ali i taulanga ma taulanga i lona fia i le whaalongo i le si ufofonga o le ali o vai en me manga i le e tusa ea ona fia o le ali i taulanga ma taulanga i lona fia i le whaalongo i le si ufofonga o le ali whaauta o le whaalongo e siri lea i le taulanga ma le usi ustai siri lea i le ngao mamo e poa me fa pe a saulo ia ai ya au amai le ai wo le usta ia i le ko ila ngala amatai ngal lafo ave ese le mamalu saulo mulanga town fall nga mo le usta e sel manga yo si mesi nga ia ka ko mata ia o le mta upo se furma le ngo fai upo fitu ia fai mai lo le akua ia Samuel sa
sau e alu I o I a yesel petele e ma I ai ala nga whaangaunga kau whau mai se e sui e sau le kau ki kurikuri maka ia le meo le tala anga o le soifua o Israel longu inga kau ke le o whaikawa ako a mea pawan meo le oko mai o le tala le I so ngala e laku loa a sau kama makua or kama kiki makua la nga pai mai rola I o Samuel o lea mai o kama le mangai lang pea koe maunu ngakingo pero kama kio na ke ua whai mai le kua ua whetalai mai le li I a Samuel au e te vaai I lona tino po o le mawalunga o lona tino na wawa o te tee ia te ia wae le vaai le li e peo le vaai e tangata wae vaai le tangata I le tino ai vaai le li I le loto ka ngoe e kau ave pere mele ngā aisea a muia e loko mama o wala kou ke ilo haku le atua na foi mai e ke lele anga I mea e laku I fafo e o ie ke kausamia pua a ma me ula faiunga ma me le foi mai le sivae ngai sa e kanga e ai e chat ka ninge o le o le lopo le alme ai so se mea ai vai mai e ke le anga I le mea saufea sau mai ko kongo le loto sau mai ko kongo le loto ai sea o le loko o le me kaunga fio ai le atua o le loko o le malu o le akua a o le loko fo o le fale ngau si mea o le angsa nga wai lo le Yesu mai e mama mea I e loko mama a le leilo loko si e kia ai e loko pē le anga ma mea I lau po le ase mea le lei e fai se tangata e le anga I lau vai ai sea le anga loto I la fai mai e sila le ali I le loko ai e si mesi nga vai ka ko ke va ai e le se winga e fai se mea pe a le loko pe a le anga loto e ke fiua la fa le le nga mosua o le mtau pu surfiku fai upu fa liba ngala o le kaua fo I le feriskia ma Israel le ngau ai uso ma ko kavika ai la kunga la ma ko ala ula wa ma ile ava arko ingo koria ai ma se Israel o fiu la vale ka foi la lafi o mai la lo paki ne la ko lo la io kavika foi mai o pisa umi mai ela ka io ma la io o fili mai Wanga mea ngā fili mai di sai. Ma long soi fua me siri wa ko yola mai. Ma e lima. Ano no fili mai nga ma e lima. Nga la lua ko malanga. E mai ko dia kasale. Ya. Kisau ke ka alo mai ha o se me ka alo le melia. Ke le lo le melia le a. Kamale o le. Ne na fai mai ta vita. Antalia tu le ta vita il Filistia. Wa e sau ia te au male pelu, male tau leo a o au, o te aruatu ia te oi le suafa o le li o au, o le atua o le itu taua Israelu wa e fai iai, haura mau kao ngā mau pelunga, mau, le ala ua waku ia o le suafa o le li o au, o ngā e yoange ma pekeru le suafa lea I le whapaolonga o Solomona I le whengengfo. Nang whaia koe le pipiri I le suafa o lea li o ke whaia koe ia o e kula I masavali. Savali ma oso mamvivi I lea li. Nga tawal pesenga. Ai le senmanga I. So a saulat friskia ia o e ngalo kuam whea e ke sau ia o ma le pelu ma le kao leo. Au te latu ia o e swafo le li o vai. Wangi sau friski a e edi oka. Se meo se maka ngā risu e ako le kia ile ia walu le ako. E le so ofo ile leo Yesu nenga. Kia ile ia e emo. Le mtau pu lua se kugu. Le mea vo ile leo le
o le mavaenga tavita mai ona tana le ele pese foi le mavaenga tavita mai ona tana auelo toe uanuti momoia afa pefea o ele mana mea oita lofa o leo te o lofa tue uata vai ai leti o le uomoni aue ane alilo longa wingar kaka leo kole afoa o le makua le leo le fai kau kuspa ia kole afoa le nga fakua le pese le awhangi ke kilo ia i fai ngā upo le pese ngai la vea a koa ia le mta upo e luas fugu kango ngai fai kau mta upo le luas fugu fai mai makua i pipi ia le alofa i o ngā kanga ia tabita e pei o lo ngā alofa ia te ia lava le le kau mawhai ai o ngā kanga e whaasao mai ka vika ia sauro long kama a woa ele kaimi wa vai kwa yo nga kanga wa fai nga ka kele le finga ngalo sauro le fai ai la ma vai nga le sau nga ru ke la fi le nga le o ke fanga ku u ya we apa u le u e me ia ai alu nga la ia o le me na ta tau talai o a uma o e fa auta o le li e va i ta u ma oe ma ue fa vavau le ma fueng foi mai si a ku yo vai lo tama foi ngo kala ko inga voi e foi la unha ku foi mo ke fia o mai o ma vai nga ka vi ko mai o nga kama yo pa kama ai le e se ka wa ko pesela o fa ole fa ma vai nga le pa la ulim fa le alu ya la ke lo me ono winga o to ino vi se kanga ka le lo ku to ino to inga study ku spai fe ku ika ku inga lai fali so ku spai e fa nga ye ko ya so lo sui fu ka ngoi so ku spai ya va lu la wheelchair ma fai ka ya mfaki sa pese va pe ile lo makua o woti ia tu mai lo tava lo fulkasi nda lu fulkasi Samuel na batulele o sta ulanga ia te ia o arito e sa melenga o fia ai tabita solo kavika alo nga o fia ai ke lo wa u le fali ya na mai ngana matule le usta ulanga ya ke ya o a reto sa no a le ko o mang fa pa i ale wala ka vi ka fia ai ko ke lo melia len ko la langa mai Yesu ina ofisiling yan sapat me fai mai Yesu ko ke le fai ka winga e le me nga fai ta vitama mai la ko sa ya ke ya inga wala ko ai i me fa sanga la ko ai ila reto lau winga i luma la kurko ingo kavika ai ole ati si me ofia ai kavika ko le intention lele na nga la inga fa tanga le usta ulanga nga mi fun sei ai kavika ia ole los furfa fa yu puongo nga la e a makama ye ingana manga yol mele ole fa mangalo ya kavika ole kaua le wa fayangi ole kurkuria inga le fayangi ole vao sauloma mata vita wa solo skam anu solo lunga au vai maunga wa lafia ke wa o ile sia so wo momoe ai o mai do kavika ai ene tau do kavika se sele le pico le of e fai mai lo lang kama apisai le wa ko mai le ko le ile ya ka wa anga se Samoa hoki ya inga sa ko anga se Samoa ke va ye fe ala ngere au kau Israel
poti e sau o bracket alai fai aku ia apisai e fai mai apisai sorry ia fa ama o ia fai aku apisai ia kavika me kavika ia fa ama mau ele ali ia tea ona o fai ale na mea i lo uali le ua fa uina ele ali e fa o lo ulima ia te ia awa o ia ua fa uina ele ali ai le manga ia fai ngol mea Olem tau pulua ongo, iwa marsukas, koe kupo foi mele. Oh, na koloka vika wala umai saulo. Ya. Son kuri aso kali ele yang wa fa longo foi kala kangak. Walen ku mai o yang ya o ke fasio ki o. Mai lo piko ofu le. Ya. Ko le lo wanta wa nga mo ya le lo kipi mai. Ai tau pulua ongo, koe kupo foi. Koe wako foi apisai makavika, la foi koe oki mai saurum koe moe ngā pepe. Ngana na kulo kavika ave fangu vai sa arungai. Ka ngoi fai tau leia, kipi re ofu me mua mua. Ai alu mal fangu vai me longa lua. Nga fangu vai a whape. Uai au ka fos ko ingo kavika, o sauro ingo. Ngana fai mai eik, ana fai atu leo ta vita ia apisai. Awa te fasioti ia te ia. Awa apo o ai ea na te whao olo na lima, i le ua whao uina e le ali a e le nofo sala ai o ia pali le ia so e se wha maa ngalo ka male o ka vika a sea malo sia kule le leila i kukongo ka kou ngai lo leanga e ngai kau ki malo sia kule le leila i kukongo ka kou lo leanga leanga nga whaia i ka kou i le lei a ia i o le akua ngai nga ua umang whaire ngiu le lei whaire mai le lei fai le si mea le lei ai umanga fai tangata ai fa ngalo le upu le ua matua le lei ia i o le kuang fai e tatou e siri aku la le malo si o le lei ngai lo le leanga is keim fai ngai ka whape ia se mea le lei se ka ke fai se le ai e siri aku le malo si o le lei ngai lo le leanga le kongo o tatou le leila nga kau nga au mai i fafo le tala le lei o le file mu o le lei fu nga ke au mai le mele o le fa manga lo va ia ka vi fa lu ai le ya koi fo i wale wala karka ko paluk ya o le fo ila ka ko va ai le kau ai ma au sui e o fe koi fo pa le nga mai le fa le nga ko le manga ia e ko ngufu ila no fa pe ia o mai ka ko popo au ngi yo o ka ko lima ye u fa ui he toi fo le ale ya fa maungi ya fa ola ina ile ko ole fa upu as furkasi on ta upu ngai dua o nga vai le ya fa ma mau o ele ali ya te au ina ne i fa o lo ulima ile ua fa uina vai ka ko fi ko im sui ha ka vika alu ai no le o fa mangalo ana ka wa simenga ole maka upu tontasion ka upu muri le ole tu sile mo Samuel wo ti saulo mo na tali il taua o ki fia fa nganga la fa mo le aso en yelo la kuspa ia mo Samuel we tontasi o nga o le manga ye o le tangi ta vita inga o le tangi ringa e makua au mai i fafore ko inga kangaka ye ta vita ina nga kangi e pe yo fikangi se ska fo i pe au kina ka mama la kinga ale fikangi si ala ko akangi ya la o le pepelo i ele ko sia ko inga man lo ko fa so sai ko inga lo ko au kam pik siringa le kere lungo pu ane o le mtau il Samuel we lua fa mole lua Samuel mua fa ipsu viva ile lua ongo ngai lunga ka ko la kapale a mo ka ko fola fatasi ia o le mamalu o Israel ua fasia ia o mea mawalunga awe ua mali liutoa wa vai ile upu a maka o kanga
o le mamalu o Israel ua fasia ia o mea mawalulunga e le whape mai oi ka lo whae make ai ke leo ka kukaro i oki au ki lo whape ia wala ngalo fio le bani au i whai mai ia ka vika o le mamalu o Israel ai sea o le mamalu leo Israel e longa tupu lea o le tupu lea o le atawa aia lea o le kupu sirisiri o le kupu lea le sa whaau e lea kua i le suahu e nei whai mai o le mamalu leo Israel na vai lo le e vai ngalonga lua o le whai upuanga e tasi au e ua mali liu toa o le hero kama lea woki ia ua oki alai ma ai mawalunga Samuelu o le hero lea tangata taua woki o kanga ka loto tele kanga nga pai ko lo sfulu awana ita ua ikata awana ita la iatu i malayo asete corona nei ori oli ia fafine o Filistia nei mita ia fafine o ele peritomeina o ai nga lua o ai o le au Filistia kata ma asekelona na fe mai o ka ua ia o ai nga ke ua mimika le au le perikomeina nang ka ko o foila ia le me maka o le fenga le maka o le fenga tua ia Israel uma le kua o le peritome o le maka le o le fenga o le peritome uma kamakange o le whaailonga e maka le fenga le kua ma Israel mai foi ma e ka wal me o le vai SS o le foi sel pau faile ale foi fai e fa tupu mai foi ia ka ko le kupawani no i foi lá finga unga ngal peito menga nga vai o ile fenga inga fou le finga wai nga la inga kupu le me le fono ua i fono Jerusalem ile fenga inga fou inga ua Sao Paulo ma mai kanga ka ese finga unga nga fenga ia e le ka ka unga peito me fo kanga ka ese wali liu mai ile fa to tuang to ese la ka wole ila e pe o le fa ese nga leo kangaka o Israel matangata Filistia o nga ya Israel ia ila le maka o la ko fenga nga ole peritomenga a ko ke lo ne mari a pe come tangata e le fa pe e pasima ese sua susu a pe come ka ko le al mesa e saure koko ama kaudia fo illa ku kala fo ile le fe mai ko kelele a wol fa maling tot a ole ku le fa mai fe per ko menga ole la masa ama yer ko wa ai mele longa winga ele o ako anka ku fa ka wa ko me le unga ave se pel mele o fa maling toto ka ngai fa kau ia tu so e soto ma tu si te nome ele o min mai a so se koko ai masa longa winga o ka ko fa maning koko polo inga ne wa afanga fo tina ele fa pe fanga o saule fa fo ngi meongi alu fo ie mangi meongi ongi swa vai fo ie o he ko fo milk and honey le ai ngi milk and honey saule sa fo toto ele se ka o si mesi ka ko ke fa pupula makai o ile ave se ya meole o fe au o fe ngi tuai ele o fa maling toto fo ile le so se koko ai maling aya o le malingi fuor toto tanga tele sala fai fuor koko kanga kaile sala awa afa sange la fa maling koko Filistia o maka ko kai me pe die ka ko kan fu nga sina man toto ye o toto lima ita toto lima fomai toto lima tina una avea e ave petome toto uma toto lima lau wa le winga nga ka kukuli mai o le fa maringia fu toto tanga tele sala nga o la ie ka ko wanga ngu fu nga le fai mai ai wa sar ka pe al fa marin kokol menga le ke nga in kala pe o como foi fa sa o si mesinga na fa sa o ni me o le nga nu nga fio mai ile ko ai usu tai mai ia Samoa o le vai nga le o le nga o ka ko le la e fa Samoa
he koe foi ke ngau le mo finga o mai o fa marin ko ya nga singa fa pula mata ka ko ke mata i le vai tele o lo tau ave nisi o to tele vai lo le fai ko lotas maunga o kile po ai awane i ai se sau awane i ai se timu ya te o tou po o fanua e pupu ai taulanga awana la fo ina ai talita o toa o le talita saulo peise ina le fa uina o ia i le u vai ele la meu fa sai ma ko ye se kim e mele fai mai e maunga ki le poa e awana i toe la ina a leo fai mai au nge ko ye se sau au nge ko ye se kim ai se ya ko ke lo o sai ngai e fa wo e ka ko pe nga uma ang jong ale mo fo i mo sai ngai a me wa len ka ofi for sau mar kimu wa ele ka ofi le la ka ofi savini o le fe ku ul mele o le fe tu ul ma fu angol mele maunga o ki le poai au nge ko ye se sau au nge ko ye se ua ai se ia avea o se ele la fula fua o se ele fe fa mala ia inga mai foi la nga ye me fe upunga sa wa ila lo le au nge i ye se tim po o fanua e tupu ai ni taulanga o le o masa ai le kokor koa wala ngi ko yesi sau ke o la ngi si me fo au ngi ko yesi kimu e kupu ma yengi la au le ai fa la fula ro e fa la ko fa lo e vai le mama fa ke le va ai a ka vika ya sau ai se a e mama fa ya ka vika le o fa u wina e ka lo fa ile ka ka si o so pe se ka ka ile fa u le o ile upunga yenga wana la fo ina ita li tao toa o li tali taa sauro pei se ina le fa'au uina o ia i leu o leu pa ia lea le lenka ko fa'au ngā per suau le lenka ko fa'au ngā suau au o baptisonga sa au moe mamai ma le suau o le kalasima koru ka ko suau le fa pa ia i le vai sasi le la ka ki fa nga ia isa kalamita le kalesia ia pe ko ka ko ele so fa nga ni si fangu ia fo yo vai ai ia ka ko suau pa ia le ma fu en ka ko mo to finga ia to lu il baptisonga tupu o staulanga perfecta ai sia o le ko koru le o le fenga inga tuai sa fau uinga i suau e fa tonu ele akua e o e fau pe foi la fa ko ngor kamale o Samuel e fau saudo fau le suau fa kumu la fangu ni fo le suau le fau kavika o mera e ko e fau i fenga ni tuai tupu o staulama perfecta o le la ka lo fa o le kupure woki pe le fau uinga li suau li kupure e tangi ta vita a o langa fa ai nga e kikiro o ina fa winga kupulea o le akua o le suau pa ia le nga fa o le kupulea ka lo fa e woki o langa kangi malanga sa ia e fa penga foi upu e lua na le fa foisia le au fana a Jonatana malengao o toa fai upu e lua kolu o Saulo ma Jonathan sa pele maanga fa'afia ina ila ua ina o soifua mai wa le tea ese fo'i lo la maliu sa sili lo la tele mama sili fo'i lo la malolosi i leo pa ye il fa'ia ia ngai aveinga o le pressing awa aveinga ya Saulo
mai o ngā kanga ea siri aku le kele vavei aeko siri aku lo la malo lo si ili onga luas ful ma le wha fa fine o Israel ia fetanisi o tou ia saulo sana fa ofu ia te o tou i mumu a toa ma mea fa fia na ia te ua o tou ofu i auro matango fia ai awe wa mali li toa i le taua yona tanae wa fasia oe ia o mea mawalulunga wa tinga ina au ona oelo uso yona tanae na umatua fia ia te oe sama e ulava lo alofa ia te au e sili ile alofa o fafine awe wa mali li toa wa mau mawai ma penga kangola fikal fa upu muri muri anga awe wa mali li toa wa mau mawai a upenga o taua ai sa me ufa penga ai kala tavita ya ko ke lor fika Israel ke lor fika Israel e fualonga anga meko anga me kau ya ia ele fuai sis fika fuai ya ia le walking e ko taulo mai o ngakanga ele ko e fila o fu sis kangaka na ola wai nga o fu ia le ma fu e fai mai e wa mau a peka mali liu koa wa mau ai a o penga o le taua o ke loa le mea ngā len kau fai ia ka vika inga walu la kau man filiskia a vifo ofo saulo e faa ofu ia ka vika ele ma fai ia ka vika kau ave ma mafakele ai sea o ofo saulo a vifo le ofo o ngauso kau faa mauru ai le ai le ngā le ngala ala a ka vika ma le meo le maka ai sau koriaka e fua le mai ofo koriaka ia koriaka a ora inga oki le toa e onga ofu ia ma nga mea kau ia ele koe mawhai e se isi ka ngakang kau ave e sea ele fi kaui so o nga ofu la e kuua ele koe whaonga ma ngā le perua koria ka ngang koe whaonga e ka vika wala ku ka vika sa ilia kuse mea kau e la ku whai mai koe o le perua koria ka le i e la ku lo ka vika u mai whaonga i kongo le a menga e sen maa ngai awe mali liu toa mai mauai a upenga o le kaua ko ke lo foi lan fai ngo fika ele manga o fika e hoki le fidi ka ngola fai tau i fai unga i maka upunga e kolkas o le mua a fai e lola i o saulo i langa soa kau inga ua lavea mai chau e suru mai lau peru ya i o hoki ai sea e siri aku le hoki i le lima o langa soa kau ngai lo le oki di mol fili ke o sau le fili la ola ia nga fa kau ngale fa ki ngai le me prisoners of war ngale pe ona ku pe a sau le fili woki ele mai sau so mai le al finga vai la au kau isala elu yesola e ia le kanga kai ko kasiele kau o le ave fe au la fi solo mai kau le alo wa wala au mai komando kamo e ko ya mai sifika o le fe au kamo e mai o ya ku maunga wa le ngi telefoni o le wa mo fongi ngi me o telefoni o le mesa ye kamo mo ya ngala aka mo e ku le fe au e foi ngala ku lola ia ka o ku le kupu o mala yer kau e o ke ya le fe au ai ala ku le fe au fe ku kupu manguia kau mo fasi fit ke vai e fao i for kupu songi vai o le ave feau le mafu ai le kala foi le isaia e matango fie i lungo maua vai o e au mai le tala le lei po le ale le anga o vai o la saka mo e mai ku no me a povi mo me o isi me foi saua ia pe saua le anga a fai mai e fao kupu songi ai sia e matango fie i lungo maunga vai o e au mai le tala le lei to ila mo ka umai ngeni me wo ka ia sko inga o paulo o saulo mai o ngakang le la tang ye ta vita e se fesili
ke le asia ka ko fingofia na vai lo le ia le la ka ko ui fa au pe o le uputa vita po le ngota vita o lona winga beloved from the Hebrew name Dawit, yeah, which was probably derived from the Hebrew TWT, meaning beloved. Ko o le nganga e pelu le ngi nga bawe na me o kon sal ngala o le ngo sawu so which means ask for or pray for. This was the name of the first king of Israel who ruled just before King David. O le ingo Eli, sko ingo Eli le pa u kua hoti. Le kango. It's a Hebrew name. In Hebrew, the meaning of the name Eli is high or ascended, or my God. By the way, e consider Eli o le o staulanga, e koe consider o le judge, o le whaamasino. I longa kulanga fo inga le whaatangata toa tau taua. A whapela le wawa, le la ka ua ka ko urufale mai ngei le ai ngā tupu. Sauro ngai lunga, le mai kua ma ua pe fie ka usanga ngā kupo i sauro. Sauro ia tā vita. Fast food kau sanga nga tupu ita vita. Umano ka vika saulo Solomona. O ifo ki nga Solomon. Participa. E au ngā lo mawai whapenga. Umano ko rua ngai lunga. Saulo ta vita Solomonga. Vai rua ina lo le malo Israelu. Ma vai rua inga ila inga kupu. Nga Israelu o le north e alu iai ku ainga i se fulu ngala kupuloa Jeroboam a o yuka e alu iai yuka Peniamina ma waile o le south e wa pule ai Jeroboam o lesi o le kai au a Solomonga o lesi o le atali o Solomonga io nga maka mai lo le ngana vai ainga o kupu o vai na lua o isila kai me ke falongo il fenga inga tuai le ka umai Israel longa winga olea north o iskemik fa longa malo Utah malo Israel malo Utah ese va nga ye lua Israel longa la muai Samaria Utah longa la muai Jerusalema wai men le fe avia ia mea ayuka ya Samaria. Ole ai ngai kasire wali ia ai o kemi wa vai fo ngatia pa fa mai finge fo ngale Samaria ile vai Eli Yesu ele fe ave ia mea ayukaya ma Samaria ole yukaya o ole Israel longa winga ole upu Utah e fa ngau mai ile ngole o Utah o Israel ni ang faawa wa yala ia ole ai nga tupu nga vai tu ai ole fasamo kamanga na lu la ia wa umano le ai nga tupu Israel inga wa fatafe Israel i Asuria ile al kausang lima selau fia lima hongo va Lean mo aku ia Israel fiku se lau lua tamama le alo le ngang pa ia o le angelo le li infatonia Maria lo fa Maria tu mo ikalsio ya te le li unio i fineuma mnio Yesu le fuolo walo wa ole ona le li ulo fa Maria tu mo ikalsio ya te le li mnio i fineuma mnio Yesu le fuolo walo
e alo le atua o whaia matangata o lo whamaria tu mo e karisio i ata le li mnio i whine uma mnio i Yesu fuolo walo tina pa ia o le atua i e tārusia i mātou tātou talo le li o mātou lor tala inga le angelo ne tupum tintangata i lo walo le mātou te o le atua i nātou mai alo parisia ia o ngā ia te i mātou lo na maliuti ngā al koluse o atua i to e tu uno Yesu ke visu so a foltama ma le alo ma le ngā ia mai asinga 5 minute si wha umakorka kumele ko waile iai whakawhelo i asuria i Israelu i le fixe la lua PC ai whasaua i a Utah le lang whakawhe i Papelinia i le 5 selau warusuma leonga PC ngingor kaimia ole i whanamai mesia i kilona i kako afoi whawhangua ngai lunga o le atala le ngā o lau ele a Israelu ngā maua mai le tusio Yosua o le lako kofi lea i ngā ua urufale i kanana ma whape ngā loa o ngā vai inga iai ko a maua ilo i ngā mi lako kofi kau ele ma maua i lako kua oi ngā vai ilo le iai Manase e whalaima pengi a mingas ka mai menti a lea tanu Yuka la lea ma pengi a minga o ngā ole pipi i la lau ele lea ngā form a pinga le malo Yuta ale malo Israelu alua kua i uma fau a koa i kaurunga i sau i Israelu a koa nga ole ele o Yosefa leo ku i long fanga ule ko lua oai e falaima Manase ele nga Yosefa ole ele o salivi le se me ai se ko fuala wali ia male me kaung nga ave fa wali fale o Levi ila le yo nga on ka wo ka ko map ngai ki kilo la ia no nga winga ole map le o i akwa o ngai ka nga ka sa amori masa e o nga lau ele ia nga ko kamai e fa ai fa mala ko ele e fa mai ole ele folfolanga no pela ka ko fo i lunga ile o le ka kurkuria me yo talaanga kusio talaanga ia nga ka ole fa sau se aka fa penga fa ngofia la ia nga ko sau e sawa e ko mo lalo ia kavika sau ia Yesu ia fa penga ele se atanga i lunga apala amo masala ia fa ngau mai Isaako sau wa Yakopo nga fa lifufi sau i lola fa ngau le ko sfulu lua markenye ko kas ia on sau i lola ia lo nga far kamale o Utah la le ko soa mai la lo nga fa kau ya Yesu vai le fa ngo fio tu so tala o pera ke mau le fa va ale ku so tala wa mala ma ko ai me le fa ngo tu so tala Pentetuka talaanga poto perfecta nga wan waku kako hen auto le poto wisdom literature mar kako hen auto o perfecta introduction to prophets mar kamalanga e ke arua o e fa senga lo vai nga i lungo pepanga fa fu ya kako o le o fa university o le tertiary level ka ko yai o le tertiary level e ke fi nga wala o ya ke lengi me ku pongo lau atopona pona o ke fa mo e fa susu kwa o ke nyuma lau fa susu le o lau masi le la mama ku lau fa ile yai nga e fa tamati like for preschool ka ko ya ole ako nga tatu ka ko o le tusi e lua Samuel o nga ye ngai se ka ko va ai fo ila imta upu kai kasi ma me o fai upu ka ua nga ye tonu e ma fai ye nga e mana tua inga ku si do Samuel ko o la ye le lua Samuel ile vai sfo ya ma fa solo ko ilo tonu
kupu mua male lua ngofo inga kupu lua male lua ngala nga wa umanga fola tu le wivi ako ole ka ko tu shotaranga ya or ka ko le sona ngal ni yas fa te tele lo ko on sai mai fa ka i lo ko la pale ya fa te foi ya awan fa ta si mai ka ko kalame ni fitu fiafi fa manguia le li te te liwat anga le foi le li ma lo longa si ka ko tno fa penga ona ulu mata fola pelo nganga ya ta tu uma inga ya feta lai mai ai pe o ia fa longo aku i tatou ana au na o afi o le sulu yo vai male mala io wala thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. O laulava fionga o le ola lea, o le upu moni lea, ia te oe upu o le ola e whaavavau. Nara lea lo mātu talo atu pēa, maungani atu, ina ia whetalai mai pēa, oe e ala mai i lau fionga, whalongolongo atu i mātou au na wā, o le upu lea mātou te ola ai i whaavavau. Tātou ma oe le nei tau fiafi, pe a tā apel mātou māwhitanga nei, ia tau tō lua i mātou uma i so se ala o le awia, se ia maua sa mātou marolonga file mu i au a au. Whanguai i mātou i le tai au fau, mātou fōlinga i lawa fio, anga le lei, ia mātou paanga mauo, oe olo sila sila mamai mo mai ia tunu oe mamau. Mai sifo ia i nātou olo whapena o nā anga le lei mai pea, i le nei porkalame. Ya mātou te talo le ia ina ia whapa ia mo whamanuia la lātou au mawhola ia whaatele ina fo ini whaamnianga mo i lātou mo lātou ainga o le te talo le male o lenga ia lātou ia te oe ke riso lo mātou a li ia whaatasi le li i mautou ko mai langi whaamnianga a le atua mamana le tamama le alo male angang pa ia